Me desperté con el aliento de Noelia rozando mi cuello. Cálido y traicionero como el viento de la sierra que azota Toledo en las noches de verano. Su cuerpo, desnudo de cintura para arriba, se acurrucaba contra el mío en la estrecha cama de mi habitación. Y en ese instante supe que no era un sueño, ella lo sabía. Sabía que la deseaba. Que cada mirada robada en las cenas familiares. Cada roce accidental en las escaleras del Alcázar. Había sido un grito silencioso de mi alma por ella. Mi hermana mayor. Y aún así, se había quedado allí, inmóvil, fingiendo dormir mientras mi corazón latía como un tambor en la fiesta de San Juan. Toledo se extendía más allá de la ventana entreabierta, con sus calles empedradas serpenteando bajo la luna llena, iluminando las torres góticas que parecían guardianes mudos de nuestros secretos. Yo, Carla, con 20 años recién cumplidos, había regresado a casa tras un semestre en Madrid, huyendo de la asfixia de la universidad y de las preguntas que nadie se atrevía a formular. ¿Por qué no sales con chicos? Carla, ¿eres como esas modernas de la capital? Mi madre, con su rosario siempre entre los dedos. Lo decía con esa dulzura andaluza que heredó de la abuela. Pero sus ojos delataban el miedo al escándalo en una ciudad donde las paredes oyen las confesiones y los vecinos murmuran como el río Tajo. Noelia, 5 años mayor. Era el orgullo de la familia, la que estudiaba Derecho en la Universidad de Castilla-La Mancha. La que organizaba las procesiones de Semana Santa con una gracia que hacía sonrojar a los curas. La que salía con Javier, el hijo del alcalde. En esas cenas formales donde todo el mundo fingía que éramos la familia perfecta de las postales turísticas. Pero esa noche, Javier no estaba. Había discutido con él por teléfono esa tarde. Algo sobre una infidelidad que Noelia negó con lágrimas que yo recogí con un abrazo demasiado prolongado en la cocina. No llores, hermana. Él no te merece. Le susurré. Y en ese momento, con su cabeza en mi hombro, inhalé su perfume a jazmín y lavanda. El mismo que usaba desde que éramos niñas jugando en los jardines del Tránsito. Ella se apartó. Pero no lo suficiente. Y horas después, cuando el vino de la cena nos había soltado las lenguas, subió a mi habitación con una excusa endeble: no puedo dormir sola esta noche. Carla, recuérdame cómo era cuando éramos pequeñas. Se quitó la camiseta con una naturalidad que me heló la sangre, revelando la curva suave de su espalda, marcada por una peca en forma de media luna que yo había memorizado en baños compartidos de infancia. Se metió en la cama, de espaldas a mí. Y yo, paralizada, me quedé mirando el techo agrietado, contando las grietas como pecados. No dormí. Cada respiración suya era una tortura. Un recordatorio de lo prohibido que latía en mis venas. Desde los 15. Cuando la vi besando a su primer novio en el Mirador del Valle. Supe que mi amor por ella no era el de una hermana. Era un fuego lento, alimentado por las fotos familiares donde ella sonreía radiante. Por las cartas que me escribía desde la universidad contándome sus sueños de justicia social. De defender a las mujeres oprimidas en un país que aún arrastraba las cadenas del franquismo. Yo, en cambio, me escondía en libros de poetas lesbianas como Gloria Fuertes, devorando versos que hablaban de amores imposibles bajo el sol de Castilla. ¿Por qué ella? ¿Carla? ¿Por qué no alguien más? Me preguntaba en las noches de insomnio, caminando por el puente de San Martín, donde el Tajo susurra secretos a los suicidas del pasado. Pero era ella, Noelia, con su risa que llenaba las plazas como el tañido de las campanas,
Su forma de peinarse el cabello con los dedos cuando discutía política en las tertulias del Café Tinte. Su vulnerabilidad oculta tras la fachada de hija ejemplar. Al amanecer. Se movió. Su mano rozó mi cadera. Un gesto casual que me erizó la piel. ¿Estás despierta?, murmuró, sin volverse. Sí, respondí. La voz ronca como el graznido de las cigüeñas en la torre de la catedral. Se incorporó entonces, cubriéndose con la sábana. Y me miró con esos ojos verdes que parecían lagos de esmeralda bajo la niebla matutina. Anoche. Bebí demasiado. Perdóname. Carla. No debí invadir tu espacio. Su disculpa era un velo. Y yo quise rasgarlo. Confesarle que su presencia era el único espacio que anhelaba. Pero en cambio. Sonreí. Fingiendo la normalidad de hermanas. No pasa nada. Noé. Somos familia. No. Para eso estamos. Bajamos a desayunar. Y el sol entraba a raudales por las ventanas de la casa en el barrio de la Judería, tiñendo de oro las baldosas moriscas que crujían bajo nuestros pies. Mi madre preparaba churros en la freidora, tarareando una copla flamenca que hablaba de amores traicionados. Y mi padre leía El mundo en la mesa, ajeno a las tormentas que rugían en nuestras almas. Noelia se sirvió café. Su camiseta de tirantes ceñida al cuerpo. Y yo desvié la mirada hacia el patio, donde el limonero goteaba rocío como lágrimas contenidas. Ese día, ella saldría con Javier para reconciliarse en una romería en las afueras. Y yo me quedaría sola, pintando acuarelas de las murallas, infundiendo en cada trazo el color de su ausencia. Las semanas siguientes fueron un baile de sombras. Toledo, con su laberinto de callejones y sinagogas convertidas en iglesias, se convirtió en el escenario de mi agonía silenciosa. La veía salir por las tardes, enlazada al brazo de Javier, riendo en las terrazas del circo romano. Y cada vez que regresaba, con el maquillaje corrido por el calor, yo le preparaba infusiones de manzanilla en la cocina, escuchando sus quejas sobre lo posesivo que era él. Quiere controlarlo todo, Carla. Como si yo fuera una propiedad, decía. Y yo asentía, mordiéndome la lengua para no gritar que la quería libre. Conmigo, lejos de esas cadenas invisibles. Una noche, durante la feria del Corpus, cuando las calles se llenaban de tapices florales y el aroma a romero impregnaba el aire, la encontré llorando en el baño. Javier la había acusado de coquetear con una amiga en la procesión. Y ella, furiosa, había roto con él allí mismo, entre los pasos de la Virgen. La abracé entonces, más fuerte de lo debido. Y ella no se apartó. Eres lo único que tengo, Carla. Sollozó contra mi pecho. Mi corazón se desbocó. Y en un impulso, besé su frente, deteniéndome a milímetros de sus labios. Ella levantó la vista. Y por un segundo eterno, el mundo se detuvo, el eco de las saetas en la distancia, el flúter de las mariposas en mi estómago. Pero entonces, el teléfono sonó. Era mi madre, llamándonos para la cena. Noelia se recompuso, secándose las lágrimas con el dorso de la mano. Y yo me quedé allí, con el sabor amargo de lo no dicho en la boca. Esa fue la primera grieta en la fachada. Poco después, descubrí el secreto que Noelia guardaba como un relicario en su cajón, una carta arrugada, dirigida a una tal Elena en Barcelona.
con frases que hablaban de noches compartidas y un amor que no puedo negar. La encontré por accidente, buscando aspirinas en su habitación mientras ella estaba en clase. Mis manos temblaron al leerla. Un puñal en el pecho, Noelia. Infiel no solo a Javier, sino a sí misma. ¿O a mí? La carta databa de un año atrás, cuando ella había pasado un semestre en la ciudad condal. Y describía besos robados en el barrio gótico. Promesas de un futuro juntas. Elena era una activista feminista. Y Noelia confesaba su confusión: siento cosas que no debería. Pero contigo todo cobra sentido. Arrojé la carta al suelo. El papel crujiendo como mis ilusiones. ¿Por qué no me lo había dicho? ¿Por qué fingir con Javier? ¿Con la familia? ¿Conmigo? Esa noche, cuando regresó, la confronté en el balcón que da al Tajo. Leí tu carta. Noé. ¿Quién es Elena? ¿Y qué soy yo para ti? ¿Solo una hermana tonta que te consuela? Sus ojos se abrieron como platos. Y palideció bajo la luz de las farolas. Carla. No es lo que piensas. Fue un error. Un momento de debilidad. Pero su voz temblaba. Y yo vi la verdad: no era un error. Era una puerta entreabierta a lo que yo anhelaba. Gritamos entonces. Palabras afiladas como las espadas de los conquistadores en el Museo del Ejército, acusaciones de traición. De mentiras. De amores imposibles. Tú no entiendes. Esto nos destruiría, exclamó ella. Y yo repliqué con lágrimas: ya nos está destruyendo. Noelia. Cada día que finjo no amarte. Huí esa noche, caminando por las murallas hasta el amanecer. El viento secando mis sollozos. Toledo. Eterna y cruel. Me devolvía el eco de mis pasos solitarios. Al día siguiente, Noelia me dejó una nota en la mesa: hablemos. No quiero perderte. Pero el orgullo, ese veneno castellano, me impidió responder. Los días se convirtieron en semanas de silencio helado. Roto solo por las comidas familiares donde sonreíamos como máscaras de carnaval. Javier volvió a rondar. Y yo lo vi besándola en la plaza de Zocodover. Un beso que me partió en dos. ¿Era venganza? ¿O solo el peso de la tradición? El silencio entre nosotras se espesó como la niebla que sube del Tajo en las mañanas de otoño, envolviendo las torres de la catedral en un velo de secretos. Yo, Carla, me sumergí en mi rutina de clases online, pintando lienzos en el sótano de la casa donde el olor a óleo se mezclaba con el de la humedad de las piedras antiguas. Cada trazo era un lamento: el verde de sus ojos, el castaño de su cabello cayendo en cascada, el rojo de la rabia que me consumía. Noelia, en cambio, se refugió en el trabajo voluntario en el Centro de Mujeres de la ciudad, organizando talleres sobre derechos y en sótanos discretos del barrio antiguo. Ironía cruel que me enteré por los chismes de la vecina. Doña Rosa, la que tejía encajes y murmuraba novenas. Una tarde de noviembre, cuando las hojas de los plátanos en el Paseo de la Vega teñían el suelo de oro y sangre. El destino nos obligó a cruzarnos en la procesión de Todos los Santos. Yo iba con un ramo de crisantemos para el cementerio, recordando a la abuela que nos contaba cuentos de moros y cristianos mientras bordábamos mantones en el patio. Noelia caminaba unos pasos adelante, con un abrigo negro que acentuaba su silueta esbelta. El cabello recogido en un moño desordenado que dejaba mechones rebeldes sueltos. La vi detenerse ante una tumba, dejando una vela encendida. Y algo en su postura: hombros caídos. Mano temblorosa me impulsó a acercarme.
Noé. Susurré. Y ella se volvió como si la hubiera abofeteado. Carla. ¿Qué haces aquí? Su voz era un hilo. Frágil como las telarañas en las esquinas de las capillas. Lo mismo que tú, honrar a los muertos. O quizás enterrar a los vivos. Respondí. Y el amargor en mi tono la hizo retroceder. Hablamos entonces. Entre lápidas y el canto gregoriano que flotaba desde la iglesia. Palabras entrecortadas que destilaban el veneno acumulado. Siento lo de la carta. Confesó ella. Mirando al suelo. Elena fue. Un despertar. Me hizo cuestionar todo, a Javier. A la familia. A mí misma. Pero no era amor. Carla. Era confusión. Yo la miré. Incrédula. El ramo apretado en mis puños hasta que las espinas me pincharon la piel. ¿Y yo? ¿Qué soy en tu confusión? ¿Noelia? ¿Otra Elena? ¿O solo la sombra de una hermana? Ella extendió la mano. Rozando mi mejilla. Y el contacto fue eléctrico. Un rayo en la tormenta de mi alma. Eres todo para mí. Más que una hermana. Pero, ¿cómo decírtelo sin rompernos? Sus palabras colgaban en el aire como incienso. Y por un momento. Quise creerle. Perdonarla. Fundirme en ese abrazo que tanto había soñado en noches de insomnio. Pero entonces. Javier apareció al fondo del sendero. Con un ramo similar. Su figura alta y engreída recortada contra el cielo plomizo. Noelia se apartó como si quemara. Y yo vi la traición en sus ojos, el miedo al que dirán. Al escándalo que mancharía el apellido en las tertulias del club de caza. Esa noche. En casa. El conflicto estalló como una tormenta en la sierra de Gredos. Mi madre. Ajena pero intuitiva. Notó la tensión en la cena y preguntó con esa delicadeza castellana, ¿qué os pasa? Hijas. Sois como aceite y agua últimamente. Noelia forzó una sonrisa. Hablando de exámenes y fatiga. Pero yo no pude contenerme. Pregúntale a ella. Mamá. Pregúntale por qué finge con Javier cuando su corazón late por otro lado. El silencio cayó como una losa. Y mi padre dejó el cuchillo sobre el plato. Sus ojos azules endurecidos por años de juzgados. Cuidado con lo que dices. Carla. Las lenguas sueltas traen ruina. Noelia me miró con pánico. Y yo salí dando un portazo. Refugiándome en mi habitación donde las paredes. Testigos de mi infancia. Ahora parecían cerrarse sobre mí. Días después. El malentendido se profundizó como las grietas en las fachadas renacentistas de Toledo. Escuché a Noelia hablando por teléfono en la cocina. Voz baja y entrecortada, sí. Javier. Lo siento. Fue un error con esa chica en Barcelona. Volvamos a intentarlo. Mi sangre se heló. Un error. ¿Volvemos? Corrí a mi cuarto. Ahogando sollozos en la almohada. Imaginando su vida sin mí, casada con él. Procesiones y niños. El amor que yo le ofrecía sepultado bajo capas de convención. Esa noche. Soñé con nosotras en el puente de Alcántara. El Tajo rugiendo abajo. Y ella confesándome todo. Pero al despertar. Solo encontré la soledad. La decisión difícil llegó en diciembre. Con las luces navideñas parpadeando en la plaza mayor como estrellas falsas. Noelia me invitó a un café en el Tinte. El local bohemio donde los artistas locales recitan poemas y beben vino tinto. Nos sentamos en una mesa apartada.
Bajo un retrato desvaído de El Greco. Y ella habló primero, Carla. He roto con Javier de verdad. No puedo seguir mintiendo. Y sobre ti. Siento algo que me aterra. Desde que leí tu diario. El que dejaste abierto en el escritorio. Mi mundo se derrumbó. ¿Mi diario? Ese cuaderno donde vertía mis sentimientos por ella. Versos torpes inspirados en Lorca. Confesiones de deseo puro y romántico. ¿Lo leíste? Acusé. Voz quebrada. Sí. Y me rompió el corazón. Porque yo también te quiero. Carla. No como hermana. Como mujer. El café se enfrió entre nosotras mientras las palabras fluían como el río en crecida, miedos a la familia. Al pueblo que aún recordaba las hogueras de la Inquisición. A la iglesia que bendecía matrimonios pero maldecía amores como el nuestro. Nos tomamos de las manos bajo la mesa. Un gesto tímido que encendió chispas en mi pecho. Y por primera vez. Vi en sus ojos no piedad, sino reciprocidad. Caminamos después por el corredor del comercio. Las luces reflejándose en los escaparates. Y en un callejón estrecho. Nos besamos. Fue suave. Tentative. Labios rozando como pétalos de rosa en la Virgen de las Nieves. Un beso que sabía a jazmín y a lágrimas contenidas. Te amo. Noé. Susurré contra su boca. Y ella respondió, y yo a ti. Mi Carla. Pero, ¿qué hacemos ahora? La respuesta llegó como un mazazo. Mi madre nos encontró al día siguiente. Regresando temprano de misa. Entró en el salón donde nos abrazábamos en el sofá. Riendo por una tontería. Pero el abrazo era demasiado íntimo. Las miradas demasiado cargadas. Dios mío. ¿Qué es esto? Exclamó. El rosario cayendo al suelo con un tintineo metálico. Noelia palideció. Soltándome como si fuera fuego. Y yo me quedé allí. Expuesta. El corazón latiendo en la garganta. Mi padre llegó minutos después. Alertado por el grito. Y el escándalo estalló, acusaciones de depravación. De vergüenza familiar. De influencia de la capital. Sois hermanas. Esto es un pecado mortal. Bramó él. Y mi madre lloraba. Invocando a la Virgen del Sagrario. Huimos esa noche. Noelia y yo. Con mochilas improvisadas y el coche de ella rugiendo por la carretera hacia Madrid. El Tajo se perdía en el retrovisor. Testigo mudo de nuestra huida. Y en el asiento del copiloto. Tomé su mano. Vamos a salir de esto. Noé. Juntas. Pero en mi interior. La duda roía, ¿era libertad? ¿O solo el comienzo de una traición mayor? Madrid nos recibió con su caos bullicioso. Un contraste brutal con la quietud opresiva de Toledo, el metro retumbando bajo la Gran Vía. El aroma a churros y escapadas de los bares de Malasaña. Las multitudes anónimas que nos permitían respirar sin el peso de las miradas vecinales. Alquilamos un piso diminuto en Lavapiés. Con vistas a un patio interior donde los geranios rojos trepaban por las paredes como venas de pasión contenida. Noelia encontró trabajo en una ONG de derechos humanos. Defendiendo casos de discriminación y en los juzgados. Mientras yo retomaba mis clases de bellas artes en la Complutense. Pintando retratos de ella que capturaban no solo su belleza, sino el torbellino de emociones en sus ojos verdes. Al principio. Fue un idilio robado al destino, mañanas de café en la cama. Con el sol filtrándose por las persianas raídas, tardes paseando por el Retiro. Donde los cisnes en el estanque nos miraban con indiferencia envidiable, noches de confidencias en el sofá.
Compartiendo sueños de un futuro donde el amor no tuviera etiquetas prohibidas. Imagíname como abogada en Estrasburgo. Luchando por nosotras. Decía ella. Trazando círculos en mi palma con el dedo. Y yo respondía con besos suaves en su cuello. Susurrando, y yo te pintaré en cada galería. Noé. Para que el mundo vea lo que yo veo, una diosa renacentista con alma de poeta. Nuestro amor era puro. Romántico como las novelas de Carmen Laforet. Profundo como los versos de Alejandra Pizarnik. Pero siempre acechado por la sombra de Toledo. La familia no nos perdonó. Las llamadas de mi madre eran lamentos entrecortados. Volved. Hijas. Vuestro padre está enfermo del corazón por esta vergüenza. Mi padre. En cambio. Era silencio de piedra. Un mensaje único, no sois bienvenidas hasta que os arrepintáis. Noelia lloraba entonces. Culpándose por arrastrarme a este exilio. Y yo la consolaba con abrazos que decían, elegí esto. Porque sin ti no soy nada. Pero el conflicto interno la carcomía, su fe católica. Arraigada en procesiones y misas de medianoche. Chocaba con nuestro amor como olas contra las rocas del Tajo. Dios nos ama a todas. ¿Verdad? Me preguntaba en las noches de insomnio. Y yo. Agnóstica empedernida. Respondía, si no. Entonces lucharemos contra él. Como las heroínas de las leyendas toledanas. El primer golpe vino de lo inesperado, Elena. La de la carta. Apareció un día en la puerta de nuestro piso. Con su melena rubia y acento catalán. Trayendo una caja de libros feministas como ofrenda de paz. Noelia la había contactado para consejo legal sobre un caso. Pero yo vi en sus ojos el fantasma del pasado, risas compartidas. Miradas que ahora me herían como cuchillos. Carla. Ella es solo una amiga. Explicó Noelia esa noche. Pero el malentendido se enraizó profundo. ¿Amiga? ¿Cómo la que te besó en Barcelona mientras yo languidecía en Toledo soñando contigo? Las palabras volaron afiladas. Acusaciones de traición velada. Y por primera vez. Dudé, ¿era nuestro amor sólido? ¿O solo un refugio temporal de lo prohibido? La situación escaló en una fiesta de la ONG. En un local subterráneo de Chueca donde las banderas arcoíris ondeaban como promesas de libertad. Bailamos juntas. Cuerpos moviéndose al ritmo de la música electrónica que ahogaba nuestros miedos. Pero Javier estaba allí. Invitado por un contacto mutuo. Su presencia como un espectro del pasado. Borracho y dolido. Se acercó a Noelia. Susurrándole al oído, siempre supe que eras rara. Pero esto. Con tu propia hermana. Eres una vergüenza para Toledo. Ella lo abofeteó. Un chasquido que silenció la sala. Y yo intervine. Empujándolo contra la barra con una furia que no sabía poseer. Vete al infierno. Cobarde. Ella es más mujer de lo que tú jamás entenderás. La noticia corrió como pólvora, WhatsApps de primos. Correos de tías. El escándalo llegando a las redes sociales de la familia extendida. Mi madre llamó histérica, ¿ha muerto tu padre? Carla. Un infarto. Y su última palabra fue vuestro nombre. Maldiciendo esta abominación. Colgué. El teléfono resbalando de mi mano. Y Noelia me encontró hecha un ovillo en el suelo. Sollozos que sacudían mi cuerpo como terremotos. Es mi culpa. Gimió ella. Arrodillándose a mi lado. No. Es nuestro amor. Respondí. Pero en el fondo. La culpa nos devoraba a ambas, la decisión de huir. De desafiar normas que eran cadenas doradas.
Volvimos a Toledo para el funeral. Un cortejo fúnebre bajo la lluvia torrencial que convertía las calles en ríos de lodo. Mi madre nos recibió con ojos enrojecidos. Pero fríos, no entréis en la casa. La gente habla. Enterramos a mi padre junto al Panteón de los Toledo. Bajo un cielo gris que lloraba con nosotras. Y en el cementerio. Noelia y yo nos quedamos atrás. Manos entrelazadas en secreto. No puedo más. Carla. Confesó ella. Voz ahogada por el viento. Siento que te estoy destruyendo. Tal vez. Deberíamos separarnos. Por tu bien. Sus palabras fueron un puñal. Un clímax de dolor que me dejó sin aliento. ¿Separarnos? Después de todo. ¿Eso es lo que quieres? ¿Noelia? ¿Volver a fingir? ¿A Javier? ¿A la nada? Gritamos bajo la lluvia. Paraguas olvidados. El agua empapándonos como bautismo perverso. Ella sollozó, te amo tanto que duele. Pero este amor nos está matando. La familia. La fe. Todo. ¿Y si es un error divino? Yo la sacudí por los hombros. Desesperada, no es error. Es verdad. El error es negar lo que somos. Pero ella se apartó. Corriendo hacia la casa familiar. Dejándome sola con el eco de su rechazo. Esa noche. En un hotel cutre cerca de la estación. Escribí una carta, si me eliges a mí. Ven. Si no. Déjame ir. La dejé en su puerta al amanecer. Y esperé. El corazón en vilo como un pendón en la feria. El silencio duró días. Eternos como las vigilias de Cuaresma. Mientras. El secreto de Noelia salió a la luz de la peor manera, Javier. Vengativo. Había filtrado la carta de Elena a un grupo de WhatsApp familiar. Avivando el fuego del rechazo. Mi madre me llamó salid de nuestras vidas. Sois el demonio encarnado. Y entonces. El giro inesperado, Noelia apareció en mi puerta del hotel. Empapada por otra tormenta. Con la carta en la mano hecha trizas. Leíste mal. Carla. Siempre lo haces. No quiero separarme. Quiero luchar. Pero hay algo más. Estoy embarazada. De Javier. Una noche de debilidad. Antes de romper. El mundo se tambaleó. Embarazada. Un hijo de él. Un lazo que nos ataba al pasado que huíamos. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, ¿y ahora qué? Noé. ¿Cómo amamos con esto entre nosotras? Ella se arrodilló. Tomándome las manos, lo criaremos juntas. Como familia. Nuestra familia. Pero en mi interior. La furia bullía, traición. No solo a mí. Sino a nuestro sueño puro. El embarazo de Noelia se convirtió en el eje de nuestra tormenta. Un secreto que cargábamos como la cruz en las procesiones de Viernes Santo, pesado. Inevitable. Cargado de espinas que pinchaban nuestras almas. Regresamos a Madrid. Pero el piso de Lavapiés ya no era refugio, se llenó de ecografías en la nevera y manuales de maternidad apilados en la mesita. Recordatorios de que nuestro amor, por romántico que fuera, ahora compartía espacio con una vida no planeada. Un puente hacia el hombre que nos había herido. Yo. Carla. Me convertí en la sombra protectora, acompañándola a las consultas en el Hospital La Paz. Cocinando paellas vegetarianas inspiradas en las recetas de la abuela.
pintando murales en la pared del dormitorio con escenas idílicas de madres y amantes entrelazadas bajo olivos toledanos. Pero el conflicto gay-GT no cesaba, era un río subterráneo que erosionaba nuestras bases. Noelia, con su vientre creciendo como una luna llena, se debatía entre la culpa y la esperanza. Este niño es inocente. Carla, ¿podrás amarlo como propio? Sus palabras me herían. Porque en el fondo, sí lo amaría por ser de ella. Pero el fantasma de Javier lo empañaba todo. Él, enterado por doña Rosa, empezó a acosarnos, llamadas nocturnas exigiendo paternidad. Visitas no deseadas a la puerta donde golpeaba como un poseso. Gritando de ese hijo es mío. No de tu pervertida hermana. Una noche, irrumpió en el piso, borracho de coñac del bar Zocodover. Y la escena fue un caos dantesco, muebles volcados. Noelia acorralada en la cocina protegiendo su barriga. Yo interponiéndome con un jarrón en la mano como arma improvisada. ¡Fuera! O llamo a la policía. Grité. Y él se rió. Amargo, la policía de Toledo sabe quién soy. Y sabe lo que sois vosotras, un pecado que manchará a ese niño. La policía llegó. Gracias a una vecina marroquí que oyó los gritos y marcó el 091. Y Javier fue esposado. Mascullando maldiciones sobre lesbianas herejes. Pero el daño estaba hecho, Noelia entró en pánico. Contracciones prematuras que la llevaron al hospital en una ambulancia ululante por la Castellana. Pasé la noche en la sala de espera. Rezando a un Dios en el que no creía. Prometiendo todo si ella y el bebé salían bien. Al amanecer, nació una niña. Diminuta y perfecta. Con mechones castaños como los de Noelia y ojos que prometían tormentas verdes. La llamamos Lucía. Luz en la oscuridad. Y en esa sala estéril. Con el llanto del bebé como banda sonora. Nos juramos eterno amor. Somos 3 ahora. Carla. Una familia contra el mundo. Murmuró ella. Exhausta pero radiante. Y yo besé su frente. Lágrimas saladas en los labios. Sin embargo, la traición acechaba en formas sutiles. Mi madre, suavizada por la nieta, empezó a escribir cartas, dejadme ver a Lucía. Por el alma de vuestro padre. Noelia, con el instinto maternal rugiendo, cedió visitas supervisadas en un café neutral de Toledo, donde mi madre acunaba a la niña con manos temblorosas, murmurando avemarías. Yo observaba desde lejos. El corazón dividido entre el perdón y la rabia. Una tarde, durante una de esas visitas, encontré una nota en el coche de Noelia, te echo de menos. Volvamos a intentarlo. Por Lucía. Javier. Mi mundo se nubló. ¿Cómo? Después de todo, confronté a Noelia esa noche. En el tren de vuelta. El traqueteo de las vías amplificando mi furia, dime que no es verdad. ¿Lo ves a escondidas? Ella negó al principio. Pero las lágrimas la traicionaron. Solo una vez. Carla vino a ver a Lucía. Y hablamos. Me dijo que cambiaría. Que aceptaría todo si volvíamos. Un rugido escapó de mi garganta al aceptar. Como un trofeo. ¿Y yo qué? ¿Noelia? ¿La amante secreta mientras tú juegas a la familia perfecta? El tren se detuvo en Atocha. Y bajé sola. Dejando a ella con la bebé en brazos. El pasillo lleno de pasajeros indiferentes a nuestro drama. Caminé por Madrid bajo la lluvia. Empapada hasta los huesos.
gritando internamente contra el destino que nos unía y separaba como hilos de un tapiz morisco. El clímax llegó en primavera, cuando las flores de los almendros en el Valle del Jerte nos llamaron de vuelta a Castilla. Decidimos confrontar el pasado en Toledo. En el puente de Alcántara. Ese lugar que siempre había sido nuestro santuario simbólico. Javier nos esperó allí, convocado por Noelia en un acto de cierre, con un ramo de margaritas y promesas vacías. Yo llegué última, el sol poniéndose en un cielo de fuego. Y los vi, él arrodillado, suplicando. Ella con Lucía en brazos. Expresión torturada. Noelia. Grité. Y el puente tembló con mi voz. Corrí hacia ellos. El corazón desbocado. Y la escena se congeló, Javier levantándose. Noelia retrocediendo. La bebé llorando. Elígeme a mí. O déjame ir para siempre. Exigí. Voz rota por el viento del Tajo. Ella miró de uno a otro. Lágrimas surcando su rostro como el río abajo. Y en ese momento de suspense eterno, vi el abismo en sus ojos, el amor por mí. El deber hacia Lucía. El peso de la sociedad. Te elijo a ti. Carla. Dijo al fin, extendiendo la mano libre. Siempre fuiste tú. Javier. Vete. Este es nuestro camino. Él se marchó derrotado. Figura menguando en la distancia. Y nosotras tres nos abrazamos bajo el cielo crepuscular. El agua rugiendo aprobación. Los meses siguientes fueron de reconstrucción lenta. Humanamente imperfecta. Mi madre, conmovida por Lucía, empezó a visitarnos en Madrid, trayendo mantones bordados y aceitunas de la huerta. Sus oraciones ahora susurros de aceptación. El amor es amor. Hijas. Aunque cueste entenderlo. Admitió una Pascua. Compartiendo torrijas en nuestro piso. Noelia y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta en el ayuntamiento. Con Lucía como testigo balbuceante. Y Toledo nos perdonó a regañadientes. Sus piedras susurrando no juicios, sino historias de amores resilientes como el suyo. Hoy miro a Noelia durmiendo con Lucía en brazos. El cabello desparramado como un río castaño. Y sé que nuestro camino fue de espinas. Pero floreció en rosas. El deseo que una vez me consumió en secreto ahora es luz compartida. Un lazo que trasciende sangre y normas. En Toledo, donde todo comenzó, volvemos cada verano, caminando el puente de Alcántara de la mano. Libres al fin. Porque el amor verdadero, como el Tajo, fluye incansable, erosionando montañas hasta encontrar su cauce.